Muy buenos días, feliz y bendecido día para todos. Acá vamos a hacer un pequeño resumen del trabajo que le estamos haciendo a esta Toyota Autana, la cual vino con un problema que a acelerarlo bruscamente se escuchaba un ruido en la parte interna del motor. Se presumía que era el cigüeñal, efectivamente era en la parte de lo que es la bancada. No afectó mucho, pero bueno, se tuvo que tumbar el cigüeñal para mandarlo a rectificar. Y se están haciendo otros trabajos adicionales, ¿ok? Ya les muestro qué es lo que estamos realizando acá con este carro. Ok, empezamos por aquí. Aquí ya tenemos el cigüeñal que está rectificado. Nada más se rectificó fue lo que fueron las bancadas y quedaron a 0.10. Como le comenté, no sufrió mucho. Aquí tenemos lo que es las cochas que tenía. Fíjense el daño que causó. Si me preguntan el por qué sucedió esto en este vehículo, bueno, la calidad del aceite. Es un carro que duró mucho tiempo parado. Y cuando lo fueron a prender no le hicieron cambio de aceite, así lo robaron, así me imagino yo que trataron de abusar del carro y bueno, ocasionó esto. Gracias a Dios no pasó mayores. Las bielas lo que hicieron fue pulirse, no se tocó nada de rectificada de bielas, va a quedar estándar. Entonces vamos a poner bielas estándar, bancada 0.10. Aquí les muestro parte de lo que es la limpieza que realizamos acá en nuestro taller. Los cojinetes de bancada, cojinetes de biela, esto va para la basura. También se limpió lo que es el cárter, tapa válvula, todo lo que involucra el desarme del motor se limpió. Ok, acá tenemos lo que son las conchas de bancada, conchas de biela, filtro de aceite, bomba de aceite que la vamos a cambiar, nueva, completa, bujías, los inyectores de aceite para los pistones, kit de tiempo de sincronización completo, estopera trasera del cigüeñal, correas, empacaduras, axiales. También vamos a colocar axiales nuevos. Estos son machos, ¿verdad? M11 con rosca 1.25. Esto es para los tornillos de la bancada. Muy importante es recargarlo. Ok, aquí estamos haciéndole una pequeña limpieza o pulida con una lija, puede ser 400, 380, a lo que es la parte de la bancada. También se lo vamos a hacer a las bielas. Dame un momentico ahí, por favor. Gracias. Fíjense la diferencia acá, como están quedando estas, así van a quedar estas. Y las bielas también, ¿ok? Eso es para que las conchas queden como debe ser, sin ningún grumito, ni dejar nada a lo que es al azar. Este motor está muy conservado, de hecho en lo que es el medidor de kilometraje, lo que tiene son 70.000, 80.000 kilómetros de este carro. Sin embargo, bueno, se va a cambiar el pie de tiempo, se limpiaron las galerías, no se tomó la decisión de tumbar el motor, sino trabajarlo acá mismo, porque bueno, nada más era esto. Y se tumbó lo que es la transmisión, la caja, porque se mandó a rectificar el volante de inercia y bueno, preferimos hacerlo así, ¿ok? Ok, lo que le comenté del macho es para no rectificar, sino lo que vamos a hacer es limpiar las roscas, tanto de bancada, tanto estas roscas de bielas, las vamos a repasar por sucios que ya están allí retenidos, que tienen tiempo allí, se van a repasar para que no afecte en nada al momento de torquear o darle el torque correspondiente a lo que son los tornillos de bancada de biela. Y bueno, es recomendable para lo que es todo tipo de torques y en general. Yo acostumbro mucho de todo lo que se desarma, se va rectificando las roscas y todo este tipo de cosas, ¿no? Acá tenemos lo que es la parte técnica, ¿ok? Del motor, los torques, y lo que más me interesa acá es estas holguras que vamos a tener acá entre lo que es la holgura de la biela y la holgura de aceite de cigüeñal, que vamos a medir con Plastigate. Esto es prácticamente lo que nos corresponde. Aquí tenemos el torque 30 de biela, 35 libras-pies, más un giro de 90 grados.
la bancada 54 libras-pies más 90 giros de grado. Tiene también el torque del volante, del cárter y bueno, sin más nada que acotar, vamos manos a la obra. Vamos a terminar de limpiar allí. Lo primero que vamos a hacer es colocar el cigüeñal y medir con Plastigate las holguras de la bancada. Ok, continuamos. Aquí, como les dije, ya se limpiaron todo lo que son los asientos o donde van las conchas. Ok, y esto es grasa que está aquí. Y ya estamos rectificando todo lo que son las roscas. Fíjense la diferencia de esta rosca. Fíjense como hasta aquí se ven grumitos a estas que ya hemos estado rectificando, como esta. Perdón, esta que ya está limpia. Eso evita bastantes problemas a la hora de torquear, que del torque específico que dice el fabricante. No se tranque el tornillo y no tengamos un mal torque a la hora de torquear los tornillos. Ok, continuamos. Aquí ya pusimos los segmentos tanto de bancada como de las bielas. Ok, lo colocamos todo. Vamos a proceder a colocar lo que es los inyectores de aceite, que no lo hemos colocado, y colocar el cigüeñal para medir con el Plastigate. Ok, aquí tenemos el Plastigate. Es esto que está acá. Es una especie de material especial que al ponerle el torque da un grosor en específico, y ese grosor en específico lo vamos a comparar aquí según las normas del fabricante. Ok, entonces, como pueden ver, aquí tiene una holgura de aceite de biela de 0.033 a 0.05 milímetros. Te lo da en milímetros, te lo da en pulgadas. El Plastigate por acá tiene milímetros, este es el lado de milímetros y este es el lado de pulgadas. Entonces, si nos vamos a milímetros, que es 0.33, aquí en el Plastigate nos da 0.038, ok, y te da 0.5 milímetros, que sería aquí 0.051. Entonces, ¿dónde debe estar? ¿Cómo debe estar el Plastigate a la hora de torquear? Entre estas dos holguras, tanto la blanca como la verde. Ok, es lo mismo para pulgadas, solo que cambia la medida. Aquí sería 0.0015 y aquí sería 0.002. Si nos vamos al manual es 0.003, un poquito más abajo, 0.0020. Entonces nos vamos aquí, 0.0020 es aquí, el segundo. Nada más fíjense en este eslabón, ok. 0.002 a 0.0015. Debería estar ahí entre esa holgura. No debería de pasar ni para acá arriba ni para acá abajo, ok. Entonces, bueno, vamos a colocar el cigüeñal, vamos a colocar los inyectores de aceite, que ya lo tenemos acá limpio, los orificios y todo. Aquí tenemos los cojinetes de bancada ya con sus segmentos, igual lo de las bielas, su tornillería. A esa tornillería, muy importante, le vamos a colocar, aparte que ya se limpiaron las roscas, le vamos a colocar, bueno, ahorita les digo que le vamos a colocar, déjenme buscarlo. Ok, aquí ya colocamos el Plastigate. Fíjense aquí cómo va colocado. Está colocado en cada uno de los segmentos de la bancada, excepto los dos que utilizamos para poder fijar el cigüeñal. Ya el cigüeñal está allí montado, ¿verdad? Tanto el 1 como el 7 no tiene Plastigate porque nada más era para sujetar. Voy a colocar los otros que faltan. A eso le va a dar su torque indicado. No se puede mover el cigüeñal. Para tumbar estos dos, desmontar estos dos, colocarle su Plastigate también y medir también eso. Mucha gente pregunta el por qué utilizar Plastigate. Entonces, bueno, aquí me encanta utilizar Plastigate porque en cierta parte compruebas el trabajo de la rectificadora. Estar 100% seguro de lo que están armando. Ahí vamos a ver la luz del aceite.
Si es muy ancha, muy anchísima, la rectificadora se peló y comparamos un cojinete con otro, ¿ok? Todos deberían de estar iguales, a la misma medida. Por otro lado, estos son los productos, como siempre, trabajando acá en Petercar Automotriz con los mejores productos en el mercado. Vamos a utilizar trabarroscas naranja, que es de grado medio, y de grado bajo azul. Esto es para los tornillos de bancadas, las tuercas de las bielas, para evitar que con las vibraciones se afloje, quede suelto, se desafloje. El aceite obviamente para el ensamblaje de motores, ok, y el silicón para lo que es cárter y de la parte que lleva, las partes que lleva silicón, cárter contra cárter y todo esto, ok. Acá disponible en Petercar Automotriz. Y bueno, seguimos acá con esto. Vamos a colocar los cojinetes de bancada y vamos a darle su torque especificado. Como les dije, ese torque de la bancada, como le dije el día de ayer, ese torque de la bancada lleva 54 libras-pie, un primer paso y 90 grados de giro. Aquí ya también tenemos lo que es el torquímetro. Tenemos el torquímetro normal y el torquímetro angular para darle los grados indicados. Bueno, vamos a hacer eso y continuamos. Ok, ya colocamos, están todas torqueadas allí. Bueno, ya aflojamos, ¿verdad? Pero están todas torqueadas con plastiqué, lo que es los cojinetes de bancada. Aquí saqué una sola, voy a hacer una sola en el video. Y fíjense aquí, vamos a ver si logro la luz allí. Fíjense que coincide perfectamente con el punto 0.38 milímetros. Si la ponemos en la siguiente, que es esta, fíjense que es un poquito más pequeña. Son holguras muy pequeñas, ok. En este cabe perfecto, miren. Entonces está en parámetros. Yo me voy a dar la tarea a medir todas las demás. Hay que limpiar esto ahora, hay que limpiar el cigüeñal, hay que desarmar todo nuevamente, limpiar el plastigate para volver a, si todo está bien, colocar lo que es el aceite de ensamble y ahora sí se le da su torque final a lo que es las bancadas. Después que se le da el torque final a las bancadas, ahora hay que medir bielas con plastigate. Mucha gente se pregunta, muchos mecánicos saltan este paso porque hay que armar, dar el torque adecuado, volver a desarmar para volver a armar, ok. Pero con esto yo estoy 100% seguro de lo que estoy haciendo. Bueno, vamos a terminar de secar las togas, limpiar, colocar aceite de ensamblaje y darle el torque correspondiente a cada bancada. No sin antes medir obviamente todo, ¿no? Lo voy a sacar y lo voy a medir todo, pero no lo voy a mostrar en el video. Ok, aquí ya estamos colocando lo que es el aceite de ensamblaje. Ok, ya se lo echamos a los cojinetes. Vamos a echárselo acá a lo que es el cigüeñal, para que esté bien lubricado a la hora de prender, y vamos a echárselo allá también a los segmentos que están en la parte del bloque. Vamos a hacer eso y vamos a colocarlos allí. Ok, aquí ya colocamos también los axiales nuevos, ok, con el lubricante para ensamblar. Estos son los que van allá en la parte del bloque. Aquí también lubricamos lo que es el cigüeñal en la bancada. Todo está lubricado. Fíjense acá que no es lo mismo echar aceite normal, que aquí le eché, está lubricado y se mantiene el aceite a pesar de que está inclinado, ¿no? Esto me garantiza que el motor al momento de prender esté lubricado. Muy importante esto, ya que el 80% del desgaste de un motor es al momento de prender, mientras que los segundos se tarda la bomba en bombear el aceite para que lubrique todas estas piezas, ok. Entonces ya está lubricado. Vamos a montar el cigüeñal con su torque en bancada para medir con plastilina lo que son las bielas. Vamos a hacer eso y continuamos. Ok, bueno, aquí pido mil disculpas porque aquí no sé qué fue lo que sucedió con el audio, que no se me grabó,
Pero aquí, como pueden observar en el video, estaba intentando o estaba comprobando lo que es el juego axial, ¿verdad? Y también estaba dándole vuelta a lo que era el cigüeñal, explicándole que debería de estar así, libre, o sea, con poco esfuerzo. Lo que pasa es que allí en lo que es esa parte, bastante incómodo, porque bueno, se realizó todo el trabajo montado en la camioneta. Pero así como pueden observar allí en el video, él debería de girar allí sin trancarse de ninguna forma. Aquí estoy explicando que para los que no tienen el torque angular, ¿verdad? Fácilmente lo pueden hacer marcándolo con unos puntos, tanto en el tornillo como una parte fija del cojinete, en este caso de la bancada, y gira 90 grados de torque, que era el torque correspondiente que llevaba la bancada de ese motor. ¿Ok? Allí íbamos a hacer también lo que es las bielas y bueno, ya ahorita sigue el video, los demás creo que sí tienen audio. Ok, aquí ya medimos con, fíjense que está el plastiguillo allí de las dos primeras bielas. Está en parámetros, ya lo medí con esto. No voy a hacer lo mismo, que es la misma función que en las bancadas. Fíjense acá que allí también está marcado. Vamos a limpiar todo para torquear previamente esta, obviamente engrasar con su aceite de ensamblaje, torquear estas dos bielas para posterior ir haciendo las otras 4 que restan. Vamos a hacer eso y continuamos. Ok, aquí ya está armado todo por completo. Le vamos a dar vueltas al cigüeñal. Me estoy ayudando con un rache, pero fíjense la fuerza que le doy. Mira, casi nada. Mira cómo gira eso. Bello. En ningún momento se tranca ni nada por el estilo. Y garantizamos la lubricación con el aceite de ensamblaje. Ok. Fíjense allí. Gira perfectamente. Vamos a tratar de dejarlo aquí en punto, más o menos por allí. Y bueno, vamos a colocar ahora lo que es el kit de distribución o la cadena, patines y todo lo demás de tiempo. Ok, aquí ya colocamos lo que es la cadena de sincronización con sus patines, sus poleas nuevas, cadena nueva. Allí ya está en punto. El que quiera saber más información cómo colocar este motor 1FZ de Toyota, en mi canal de YouTube está el video completo de cómo colocarlo. Ya vamos a colocar aquí lo que es la bomba, que también les comenté que es nueva. Bomba con tapito nuevo. Allá está la vieja. Vamos a colocarla y para seguir armando, colocar tapaválvula, accesorios y todo lo demás. Les muestro cuando prende la camioneta. Ok, señora, aquí ya está armado en su totalidad el motor. También colocamos las correas nuevas. Se cambió refrigerante completo. Se echó aceite Motul 15W40 semisintético. Este es el refrigerante que se echó. 15W40 semisintético original. Cuidado, ojo con eso. Muchas copias con los aceites. Vamos a prender acá. Ahí está prendida la camioneta. Fíjense la presión de aceite como sube. Perfecto, obviamente va a bajar, el carro está frío. Al momento que caliente va a bajar esta presión a mínimo. Fíjense que está totalmente fría la camioneta, la acabo de prender. Y fíjense allí, está prendida la camioneta, serenita. Se me olvidó grabarlo cuando llegó la camioneta, pero al acelerarla bruscamente tenía el sonido en el cigüeñal. Entonces aquí lo aceleramos. Ningún ruido extraño. Levanta como es el motor.
También se cambiaron los fluidos de la transmisión. Y bueno, ya está casi lista para entregar. Vamos a lavarla, aspirarla para su entrega. Ok, aquí ya estamos entregando la camioneta. Impecable, como les dije. Está lista para su entrega, aspirada, lavada. Acá en Peter Car Automotriz. Impecable. Síganme en mis redes sociales, Peter Car Automotriz, en Facebook, en Instagram como peter.glob y en TikTok como @PeterCarAutomotriz. Say, dance for me, dance for me, dance for me.